Agerfiw ires sufella uzeklu, iṭṭef deg uqabub-is aguglu. Israḥ-it-id ubareɣ, inna-yas ad as-kelxeɣ. Ibda la s-yettḥtili, i wakken aguglu ad s-d-iɣli. Azul fell-ak ay agerfiw, keččini tkecmeḍ ul-iw, a zzin ur nesɛi lmital, ad zhuɣ imi nemlal. Mačči d lekdeb neɣ d acekkeṛ, wagi d ayen illan yeḍher, ma yella ḥnin ṣṣut-ik, annect berrik yiferr-ik, aql-ak-id yiwen ur k-icbi, d keččini i d agellid n teẓgi. Ihi agerfiw ittu iman-is, itthuzzu kan tuyat-is, ula ansi i s-d-tekka d lferḥ, ad icnu yerna ad yecḍeḥ. Mi yeldi aqamum-is, itbeɛ aguglu s wallen-is, abareɣ inna-yas hmet, iǧǧa-d awal fehmet-t. Win ittcuffun aqendur, ikes deg uzagur n win akken i s-yettaken awal. Taqsiṭ-agi tesɛa azal, swa aguglu neɣ akteṛ, ma d nekk tura ad rreɣ azal, d La Fontaine i d imceffeṛ. Agerfiw deg wul yenẓef, iɛedda fell-as uzaylal. Iggul s limin n leḥlal, ma yuɣal ad yettwiṭṭef.